Setidaknya kalau teman kerja di tempat enak, apalagi di restoran, paling nggak kita bisa makan gratis atau minimal diskon lah, ya nggak? Tapi saya nggak punya duit, Bang. Sama. Ya bener lu berdua lu, samanya kayak gua bokeh. Eh. Eh, lu pada di sini? Oh, nunggu. Nggak ada. Berarti ini nih. Set. Si bayi ngapain lu, ngapain lu? Makan beno. Makan beno. Biasanya dulu, makan dulu, biasa dulu. Baik, jangan bahasa dulu. Dan ini tempat ini munafik. Iya. Eh, ini image tuh bawa restoran. Iya. Parah amat. Udah begitu nggak Keren, apa-apa. keren. Maksudnya, Keren, pokoknya. lu biar dialog tuh gitu. Iya. Jadi dia bilang orang kampung. Ini season berapa? Kita minum yang diminum sama Jackie Chan. Chinese tea. Tirai bambu. Silakan Bapak Ibu. Ada. Iya, makasih. Kasih, Mas. Chinese tea nih itu. Kayak orang bener. Keren banget. Iya kan? Kita lagi kayak orang bener itu. Sakit. Chinese tea. Satu-satu dong. Gua ribet nih. Bagian ah. Udah. Sini, sini. Mana lu? Lagu lu jadi kremi. Sok banget. Alah iya itu. Sedep banget ini. Wanginya Marco. Iya. Puter, puter, puter. Beda sama yang gerobak kan pinggir jalan ya? Beda lah, Mas. Cek, nasinya nih. Munyung-munyung banget, Pri. Pri keren, Pri. Nasinya pakai mangkok dia Indomie nih. Udah kali. Bon. Siap, Bang. Oh, masa Habisnya lah. Enak banget. habis ikan. Ah, lucu. Enak, enak, enak. Iya. Nah ini bapak teman-teman nih. Iya, iya. Lumayan juga ya. Terus kita patungannya sarang berapa ini? Marco. Lah. Gue coba-coba dari mana ini? Kurang tahu ya kita. Nih. Gue nih, duit gue nih. Masih gini nih. Duit kas RT gue storin, Pri. Apaan ini? Nggak ada tuh, nggak ada lagi. Nggak bisa, Bang. Nggak ada lagi, Pri. Nggak bisa, Bang. Pri. Cut, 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 cut. Apa? Pas lu kaget lu liat anak-anak udah.